Joto takhuk tei bukhuk toro lamsogo tini jorani kokmano tini 21 tarik August 2025 bisi, tini salmarini kotor kotor koktwmani bisingo je kok kwcharkha bubagra obo belai khe kuthuk uansukjaknai kok tini bo bini Facebook o live phainai kok sa tini o, o kokno mano ma sasinai hinwi no bo saktari phai samani kok. Kok hwnkhe obo hai, Delhi o thanglaio kebo Tipra Motha thangwi saio chwngno omo hai se rwdi. Hwnkhe tabuk, BJP Janjati Morcha rok bo thangwi saio omo hai se rwdi. IPFT bo thangwi saio omo hai se rwdi. Tai onyo borok bo thangwi saio omo hai. Hwnkhe kintu abo hai salaimani bisingo bini sanmung ani sanmung mili se tongo. Hwnkhe phiyaba ano khe vote pai rwdi, borokno chen rwdi, amo khe rogo saio hwnwi mani abono chajakliya bubagra. Bo example phunugwi sakha je Nagaland ni kisa borok bono phone khaikha hwno je, o Naga bono phone khaikha hwno je tangwi norok walai tongni hwnwi kising nisi. O kokno bo belai khe kha nangjakha, tai Nagaland no je tumungno Bharat Sarkar rwkha hwnkhe abo pura Naga borok rokni wngthung. Obo hai kheno Tripura o jodi nwng BJP khainai Tiprasa, CPM khainai Tiprasa, joto Tiprasa, jotono se nangjagwi tongo 125th Amendment Bill, example. Land right nangjagwi tongo. Hwnkhe chwng bo abono sano, borok bo abono sano, hwnkhe chwng thansa khe achuk laiwi Prime Minister, Home Minister bai salai man bwle, bo bo sano, bo bo sano, chwngno rwdi. Jotono se gosijak. Nini party bo gosibak, chwngbo gosijak. Hwnkhe chwngno rwdi. A thansa khe kok sainani bagwi phari kok chaplaina hwnwi sakha bubagra. Tai phiya aroni bisingo, Home Minister thangwi, oini dol mesen di chwngno pairi rwdi hai khe sainani abo chwng sak sakno dera laimani, swbai sukur laimani no mung karwi mung saya. Obono karwi bo haino bubagra bo sakha, thansa achugwi jotoni sanmungno sawi, manthai tubunani benefit manai chini Tiprasa lukurok. Chini Tiprasa lukurokni benefit ni bagwi se o kok. Rajniti abo bisingo janja thwngnai tongdi, kintu o issue o Tiprasarokni manthai jagao, Tiprasarokno manthai rwthani o jotono thansa wngdi, hai hwnwi no bo land right hindi, nini 125th Amendment hindi, hwnkhe aborok to naharwi mano, kintu chwng takhor mayang tongmani ukologo chwng thansa wngya, chwng kok thansa wngya, party alka wnglai tongkho, aboni bagwino chwng juda, kintu nwng je party hamjakma khlaidi, kintu sanai thani o chwng thansa khe thangkhe, je kaisa mana khlai, o kokno sakha bubagra, tumungno o kokno agree hwnkha khe phaidi jotono thansa wnglainai, eba tumungno dophani bororokni o manthaino twinai hamjakya hwnkha hwnkhe le borok obono gosi glak hwnwi sakha bubagra. Khwnai naidi, party kotor ya, jati se kotor hwnwi samani kokno kok khlai kha tini bubagra kok kwcharma o. मैं दो तीन चीज़ सबके ध्यान में लाना चाहता था और एक अपील भी करना चाहता हूँ। सबसे पहले, मेरा एक बात है कि किसी ने मुझे आज नागालैंड से फ़ोन किया और फ़ोन करने के बाद उन्होंने पूछा कि प्रद्योत, आप लोग एक दूसरे से क्यों फाइट करते रहते हो हमेशा? हैं? हमेशा एक दूसरे के संग क्यों फाइट करते हो? हमें देखो नागास, हम लोग 25 साल से भारत सरकार से, कांग्रेस हो, बीजेपी हो, मैं सबसे, हम लोग नेगोशिएट कर रहे हैं, लेकिन हम लोग, हमारा 20 ट्राइब्स है। कोई बैप्टिस्ट है, कोई प्रोटेस्टेंट है, कोई कैथोलिक है, लेकिन कोई तांगखुल है, कोई आओ है, कोई सेमा है, कोई अंगामी है, लेकिन हम लोग, we are all united fighting for the Naga people. हमारा भाषा भी बहुत अलग है, लेकिन तभी भी we Nagas are united, क्योंकि अगर government of India हमारा अकॉर्ड को कुछ देगा, नागास बोल रहे थे, तो ये सब नागास के लिए होगा। उनको चिंता नहीं है कि कौन बीजेपी का नागा है, कौन कांग्रेस का नागा है, कौन एनपीएफ का है, कोई एनडीपीपी का है, हाँ, जो उनका रीजनल पार्टीज है। उनका कहना है कि जब government of India कुछ देगा, तो वो पहले नागा को देगा। तो त्रिपुरा में आप लोग क्यों हमेशा एक दूसरे के संग फाइट कर रहे हो? आपका डिमांड क्या अलग-अलग है क्या? तो मैंने आज सवेरे ये बोलने के बाद मुझे लगा कि जो वो कह रहा है, ये सच बात है। तो आप प्लीज सुनिए मैं आज क्या बोल रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है। तो मैंने जाकर बीजेपी का ये जो घोषणा पत्र है, मैंने देखा, 125th amendment, वो तो हमारा भी डिमांड है। डायरेक्ट फंडिंग, वो तो हमारा भी डिमांड है। Central University in Gandatwisa, Maharaja Bir Bikram Central University in Gandatwisa, हम उससे भी एग्री करते हैं। तब land rights, direct funding और ये सब जो उनका सब पॉइंट्स है, उन्होंने दिया है, सब से हमारा एग्रीमेंट है। तो मुझे लगा कि मैं बीजेपी के प्रेसिडेंट से बात करूं, राजीव जी, और मैंने उनसे बात भी किया। और मुझे लगता है कि हम लोगों को एक संग बैठकर जिस जिस पॉइंट में हमारा एग्रीमेंट है, आप भी एग्री करते हैं, मैं भी एग्री करता हूं, उसमें बैठकर एक संग government of India को बोलना चाहिए कि अकॉर्ड तो बात चल रहा है, लेकिन ये पॉइंट में तो हम लोग सब एग्री करते हैं, इसको तो आप इम्प्लीमेंट कीजिए। जब ये होगा, तब हम लोग अपने कम्युनिटी के लिए बात करेंगे। बेनिफिट किसको मिलेगा? सीपीएम का तिपरासा को भी बेनिफिट मिलेगा, बीजेपी का तिपरासा को भी बेनिफिट मिलेगा, कांग्रेस का तिपरासा को भी बेनिफिट मिलेगा, मोथा का तिपरासा को भी बेनिफिट मिलेगा। बेनिफिट तो अपने बच्चे लोगों को मिलेगा। तो हमको लगता है कि पार्टी के बारे दिल्ली में जाकर मेरा पार्टी को जिताइए, इसको हराइए, ये नहीं करके पॉलिटिक्स और इलेक्शन तो चलते रहेगा, लेकिन जहां में आप लोग भी एग्री करते हैं और मैं भी एग्री करता हूं, चलो बैठते हैं face to face और जब तब देखते हैं, चलो ये तो दे दो। अभी जो तिपरासा अकॉर्ड चल रहा है, नहीं चल रहा है, क्योंकि मेरा डिमांड है कि अपने लोगों को लैंड राइट्स देना, ठीक है। मेरा डिमांड है कि हमारे लोगों को जो एडीसी में रह रहे हैं उनको पट्टा मिलना चाहिए। शायद उसमें डिफरेंसेस हो सकता है। मेरा डिमांड है कि एडीसी में एडीसी पुलिस हो, उसमें भी आप अग्री नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप और हम दोनों अग्री कर रहे हैं डायरेक्ट फंडिंग का, आप और हम दोनों अग्री कर रहे हैं 125th amendment पास होने का, आप और हम दोनों अग्री कर रहे हैं कि सेंट्रल कॉलेज आने के लिए, सेंट्रल यूनिवर्सिटी आने के लिए, आप और हम कह रहे हैं कि मोर powers to ADC दिया जाए, तो जिसमें हम लोग पहले से अग्री कर रहे हैं, तो आप बीजेपी बन के क्यों दिल्ली जाएंगे, मैं मोथा बन के दिल्ली क्यों जाऊंगा? दोनों बैठकर एक संग एक आवाज। पॉलिटिकल पार्टीज, जो मैं बोल रहा हूं, हाँ जौहर, मैंने देखा पूरा मैनिफेस्टो, मेरे पास है मैनिफेस्टो उनका, आप भी उनका मैनिफेस्टो देख लीजिए। I think बहुत चीज में हम अग्री करते हैं, तो उनका मैनिफेस्टो में जो है वो तो इम्प्लीमेंट कर दे। अकॉर्ड का बात, वो तो हम बात कर रहे हैं, हम तो फाइट करेंगे, टिपरालैंड के लिए तो फाइट करेंगे, लेकिन इसको तो आप पहले, इसमें तो कोई किसी को आपत्ति नहीं होना चाहिए। तो प्लीज आप भी अपनी तरफ से इन लोगों को समझाइए कि जैसे नागा बैठकर पहले नागा के बारे बात करते हैं, उसके बाद अपने पॉलिटिकल पार्टी के बारे बात करते हैं, जैसे खासीज गारोज करते हैं, जैसे मिजोज करते हैं, Mizos do the same thing, Tiprasas को भी ये करना चाहिए। और हम किसी के खिलाफ नहीं है, किसी को हम प्रॉब्लम में नहीं डालना चाहते। और इसके बाद अगर government of India हमें कुछ नहीं देता है, तो दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन जब तक हम लोग एक दूसरे से फाइट करते रहेंगे, किसी को कुछ नहीं मिलेगा। तो ये भी एक तरीका होता है government of India के ऊपर एक प्रेशर रखना कि देखो, हम लोग दोनों एक हैं, अब ये आप पूरा कीजिए। I think ये अच्छा मेरा सजेशन है, मैंने बात किया है। राजीव जी was very kind and he agreed. लेकिन I think Janjati Morcha and Tipra Motha should sit down and at least put forward the point where we are both in agreement for the betterment of our people, rather than having differences in three or four issues. आपको क्या लगता है? Do you think it's a good suggestion? अगर आपको लगता है तो आप उनको भी समझाइए। मैं तो अपनी तरफ से उनको समझाऊंगा, बात भी करूंगा। Belaino hambai. Have a wonderful day. Hingke khapangni takhuk tei bukhuk song, norok nukha na miya montri Bikash Debbarma phataro Home Minister bai malai phaimani yagulo airport o kok sana thangwi TTAADC o bwskangni election ni bagwi 125th amendment nono lukurok bwskango tubinai, tai lukurok chwngno sorkar tubukhe 125th amendment bill pass khlainai, hwnkhe direct funding wngnai hwnwi je sapaimani kokno twiwi je reaction kwbangma borok kwbangma janja lama twi laikha, especially IPFT rokni rok tongphano Tipra Mothani rok tongliya, hwnkhe emonki kubuni neta rok sawi tongo je nwng, jemon David Murasing swikha, nwng lukurokno vote sanani hwnwi thango hwnkhe lukurok to aswk siyaliya. Nwng agi bo haino 125 rwna hwnwi vote sankha, tamo khe riyawi se taisa abono abo phunugwi nangkhe lukurok le norno sini kase hinwi rogo. Bubagra hwnkhe sai khwnarkha, 125 amendment to Tripura ni bagwi simiya. O pura 10ta obo hai district council tongo, aboni bagwi se wngnai hinkhe bahai khe montri Bikas sai mankha. Ang Delhi o bahaino kok swnghor naikha department o, abo kundino wngwi maya hinwi samani kokno, lukurokno ama khe oroi poroi ta khlaidi hinwi bubagra samani kok bo video keha tongo ani yaphao. Video ni bisingtwi bubagra sanani naikha je kuno chaya hinwi hwnmani kok ya, kintu omo khe bororokno ulta pulta ta khlaidi hinwi samani kok sai khwnarkha bubagra. Abo bo chini yaphao mangpili tongo, abono kisa nainai baidi chini tini o mangpili ni bisingtwi. Good afternoon, everyone on Facebook Live. मैं आपके सामने, I've come live on Facebook because Thajingo je bubagra puila kok samani abo wngkha khe abo rwmani pore tini phungo kok samani kok se. Hinkhe phai khe Montri Bikas Debbarma je kok sapaimani abo kintu hailang sakhe no wngwi thangkha, tamni hwnba bwskango TTAADC election tongo, a election no twinai je wngkoni kok, lukurokno sanani kok abono bo airport o sai paimani. Hinkhe abo kintu kwcham kaisa issue, abono twino kaisa khainai tongo, othocho abono rwi painani kok se tongmani jotono sanjak, CPM sano, BJP sano, Motha bo sano. Hinkhe abo khe kwcham kaisa issue tai direct fund rok bo haino. Abo joto party ni naio, kintu rwlai se manya. Vote paiya khe rwi se maya phung khe nwng rwnai jat da hinwi swmai tonglai bai kha. Phiya ba Montri Bikas Delhi ni kiphilwi phai kheno kwrwng kwrwng jaga o participate khlai kha, specially bini je 29 Krishnapur amchaio, jemon kaisa chwrai bwsa, wngkha Bridge, na Chris si, Chris Nath wngna bo cancer wngwi CM rang rwinai, wngkha treatment khlai tong phano paithak jora thwikha, 5 bosor chwrai. Aro bo thangwi visit khaikha. Hwnkhe norok twi Modhu para o, Chakmaghat ni twi Modhu para o swkango Omor Chakrani bwrwi khoroksa nok khamwi hor khamwi thwimani. Aro bo haino thangwi sorkarni chubachu rang rwnai hwnwi thangwi saikha Montri Bikas Debbarma. Khwnani di kamio kusu dal bidal panda manjakmani bisingtwi bo visit khai tongmani kok. এটাও আমার বিধানসভার মধ্যে তৈমধু গ্রাম। গত 17 তারিখ খুব বেদনাদায়ক ঘটনা এটাও। একজন আমার মাসি ছিল, খুব আদর করে আমাকে, প্রায় 70-80 বছরের বয়স, জাবেদা বিবি, নিজ ঘরে কারেন্টের খুপি ছিল, এই খুপির থেকে আগুন লেগে নিজ ঘরে অগ্নিদগ্ধ হয়ে মারা গেল। তার জন্য গতকাল আমি দিল্লি আসার, আমি ছিলাম দিল্লিতে, আসতে পারে নাই। আমি গতকাল এসেছি, আসার পরে আজকে আমি ওনার বাড়িতে এসেছি। আজকে ওনার শ্রাদ্ধ যে নিয়ম মতে হয়েছে, তার জন্য আজকে এসেছি। তাদের পরিবারের সঙ্গে আমি দেখা করেছি, কথা বলেছি। ওর দুই ছেলে, এক মেয়ে আছে এবং নাতিও থাকে ওর সঙ্গে। খুব আদর করতো আমাকে। আমি শুনে খুব আমি কেঁদেছি, কারণ ওর মাসি আমাকে খুব আদর করে। আমি শুনে থাকতে পারিনি। তার জন্য দিল্লি থেকে আসার পরে আজকে আমি এই আমার তার বাড়িতে এসেছি, খোঁজখবর নিতে এসেছি। শ্রাদ্ধ শান্তি হয়েছে এবং তাদের আত্মা যেমন ভালো জায়গায় শান্তিতে থাকুক, আমি ঈশ্বরের কাছে, ভগবানের কাছে আমি প্রার্থনা করব। কারণ এত ভালো মানুষ, 70-80 বছরের একজন মাসি যিনি মারা গেল, আমি কোনোদিন কল্পনা করতে পারি নাই। আমি আজকে এসডিএম এর অফিসে গিয়েছি, ওর যে ক্ষতি, ক্ষতি তো এটা কোনোদিন মৃত্যুর ক্ষতি এটা বলতে পারি নাই, এটা কোনো মূল্য হয় না। তবে আমাদের সরকারের যে নিয়ম মোতাবেক ওর পরিবারের আর্থিক সাহায্য দেওয়া হবে, সব ব্যবস্থা করা হবে। আগামী এক সপ্তাহের মধ্যে যত সব অফিসিয়ালভাবে কাজ করা এগুলি শেষ হবে এবং অ্যাকাউন্টের মধ্যে, ওর মেয়ের অ্যাকাউন্টের মধ্যে চলে যাবে। আগামী দিন মাসির আত্মা যেমন শান্তি থাকুক এবং ভালো থাকুক, এটাই আমি ভগবানের কাছে প্রার্থনা করি। খুব দুঃখ হয়েছে, তার জন্য আজকে এসেছি, মাসির বাড়িতে এসেছি। আগামী দিনে কারোর যেমন এমন না হয়, এটা আমি ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা। Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, obo hwnkhe norok khna Montri Bikash Debbarma ni reaction. Hwnkhe amno karwi bo haino tabuk ani yaphao je tongmani obo hwnkhe bwskangni 23 tarik August TTAADC manmani sal, abo palaina thangwi tongo jotono kotor kotor khe jani je mantwi, phiyaba IPFT hwnkhe palainai Agartala ni Mura Chomoni, abo o Budjong school ni bwskangni je chomoni o. Hwnkhe Astabal nokhlao hwnkhe Agnibir hinwi kaisa chakri twlangmani huji sujagwi tongo 23 tarik jora, abo bagwi borok Astabal maliya. Hwnkhe tabuk sumung wngkha IPFT agini hai borok kwbangma tubui da mano, tai agini hai rally sorkaro tongwi tabuk khai da mano, tai bom hai pandangno. Phiyaba tabuk para para rogo borok rally khaimani bisingtwi joining bo manwi tongo hwnwi news kasai tongo, tai lukurokno o 23 tarikh o phaibaina bagwi kobogwi rally khlai tongo. Tini amo kheno mangpili kasai phaikha IPFT Jolaibari ni Kuwaiphang amchai, tini president, central president Prem Kumar Reang ni twidulmung bai kotor panda o khwlainai di kok borokni kok kwcharmung rok. Kuwaiphang hati bo bazar rally ebong prochar sobha. Bishesh khe bwskang 23 tarik August o party IPFT ni statehood demand day observance khainai Agartala o chwng joto sara Tripura ni jomayat wngnai, abono twi no tini shesh prochar sobha Jolaibari division ni Kuwaiphango. To o prochar sobha o tini kwbangma dino no Jolaibari o mane IPFT o phai tongo bibhinno rajnitik dol ni yakarwi. Tei tini bo ang phai manjak phaikha, aboni sari sari o no 22 poribar o 54 voter, specially 22 poribar o 54 voter bibhinno rajnitik dol no karwi o party IPFT o teisa borok kiphil phaikha, ba baksa kiphilkha, baksa khe kwtal babe phaikha, specially je Tipraland ni dabi no je maya sak bibhinno party IPFT ni je andolon ba je songram, bhuta-bhuti theke shuru khaigwi tini bibhinno mane andolon no borok chwngno loge risinai hinwi khabai khubai yachagwi mane nakha borok ebong phailai paikha joto, tei agami 23 August o bo borok joto participate khainai. Tei joto din porjonto Tipraland maya sak chwng IPFT ni thangnai, omo hai borok gosigwi tini dolo samil wngnai. To belai no hambai, to aboni bagwi somosto Tripura basi chwng party IPFT peaceful chwng chini manthai suthaino twi dabi andolon khai tongo. Abo chwng chwngno jati dhormo borno nirbisheshe chwng kuno jati gosti no hingsa ninda ni sarthe bai chwng tini o party IPFT khaiya. Chwng sudu chini kok, chini birman tei chini sukduk abo kok se chwng sago. Tei chwng thangwi tongnani bagwi khe chwng tamo nang, chini jati dophani identity ba bini rajnitik odhikar no rokha khaina hwnkhe o gonotontro ha o majority jati gosti wngwi na nango, aro jaga chwng minority wng thangkha, one third population wngwi chwng tini second class citizen wngwi no tini o ha o chwng ma tongo. Aboni bagwi 1984 salo rwjak bini Autonomous District Council no purnango kaisa rajyo swnamwi rithung, Bharat Songbidhano jehetu raida tongma ba abono dabi rithung, kok tisa thung, obo se chini dabi, tei chwng kuno bui bai sotruya. Chwng tini 23 tarik August o chini jara Agartala chwng jomayat wngnai, aro jaga chwng sara Tripura o chini abono organize tongo je bini kaham hamya o joto thikna lalaigwi kaham no uansugwi peacefully chwng kaisa kaham khe nogo kiphil lai manani chini khorang no tisagwi abono o media ni through twi bo kaisa party IPFT ni president wngwi tini o kok samani jora o no sara Tripura o omo hai kaisa message ma ridi. Yang bwskangni TTAADC election o rwksawi nai jotono lukurokni joining to naisingwi tongo, phiyaba BJP rok manya, CPM rok manya, Congress rok manya wngwi tongo, manwi tongo Tipra Motha wngya khe IPFT. Hwnkhe BJP yakarwi kwbang kukno Tipra Motha thang tongmani rok nukjakha. BJP sorkaro tongthokni bodol kakjagwi tongmani bo o kaisa belai khe uanama singcha kok, lachima singcha kok. Tamungwi sorkaro tongwi ba nijini party ni borok kogwi tong, a swngmungno swngnani thangkha khe uttor kaisa kainwini phaio je hamkrai wngwi tongo hwnwi hwnmani abo borok hamkrai nukya, manthai mannani tongmani manya. Hwnkhe aboni bagwino BJP bo yakarwi phai tongmani kok. Tini haino hai nukjago kha Gonda Twisa ni Chukidar para o 27 nukhungni 67 voter EM Rajesh Tripura ni yaktwi ba bono hamjagwi nai, juda juda bodol yakarwi nai phaimani Tipra Motha o bubagrano hamjagwi khwnani haino hai chini tini koktwma. Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TCF long live! Long live, long live! Tini kubun party ni yakarwi phainai rokno khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party ni, kubun party yakarwi phainai Tipra Mothani banner o phainai no khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Bongno khabai khobai lamsogo, ar belai belai hambai. Hwnkhe tini ro chwng Dolopoti Kolangchen Narayanpur tinta VC lagai, chwng tini kaisa joining sobha, chini Chukidar parago. O joining sobha tini total 27 family tei 67 voters. To obo haino chini sal brum brum joining khai tongo. Chwng khanabo New Joyram parago joining khainai. Chini kuno joining khaimani sal balya. Jara tini je Bubagrani banner romphainai, Bubagrani thansa loge phainai rokno ang aro acha hambai janogo. Hingke phainai dai chwng i Bubagrani thansa baino, thansani mari baino chini je manthai tonthai, chini je agreement no chwng obterok, chini je bill pass khaiya wngjai tongmani chwng obterok i thansani bisingtwi chwng joto toboni hino asa khaiwi ang iro abar jara tini kubun party yakarwi phainai rokno hambai janogo, ang kok jotoni samani rwbai hambai. Hwnkhe khabari takhuk bukhuk chwng Tipra Motha joining Gonda Twisani kok. BJP ni Janjati Morcha rokni kok hwnkhe to tabuk miya swkango no borok Delhi kwtalo thangwi nai humri se manai kok chaplai phaimani tak bising bising hablaio joining kwrwi je borok tongmani amano kisa kisa khe twilainai, parao hapnani chaitogwi tongo. Kintu TTAADC no hapango tubunani bagwi nai je swmai tangwi phano phaidi lukurok, BJP no tangwi bo aswk mane luku bwskango phai manjak ya ba nukjak ya wngwi tongo abo saimanya. Kintu borokni bo, borok yang yang ni kuthum kang khe to kwbangma no wngo, phiyaba kwbangma wngo hwnwi hwnphano kwtal joining rok mangpili koktwma rogo kasaya wngwi tongo. Siya bising bising da wngwi tong, kintu Tipra bari o BJP rok je thangwi khom khom khlai khai tongmani le kom no nukjagwi tongo. Hingke bwskangni ADC election buphuru wngno abo to jorano kok sanai, kintu phainai 26 ni puila bwkhakno leng sinai. Omo hai tong halogo BJP party ni bwkhakni tini kaisa koktwma phaima hwnkhe Biplab Kumar Deb agini montri okra tei tabukni khe MP. Bini wngkha ono photo o kali sili rwmani patimungno twinai belai kheno ulu, urumuru nanglainai, tungphla laimani koktwma. Obo patimung patikha Boxanagar bwkhak. O patimungno twinai kusu urumuru nanglaijak, pharikhe nai nai di, puilani simino Biplab Kumar Deb agini montri okra twi tangwi mwkhango siljak nangkha. Twino chini report khwnai nai je puilani simi paithak jora, chini tinini o kokthum puilani simino borokno rally khaimani rok akorok nainai, aboni pore norok khwnai nai bini bongkok. Agini montri okra eba tabukni MP Biplab Kumar Deb bini mangpli o kali silmano kitinglai khadumani himbotok khlailaikha Golaghati BJP mondol. Kwrak salo Golaghati Bidhan Sabhani bising khopjaknai Kolkoliya Durga Chowmuhani hati o Bharatiya Janata Party ni bodolni habanogo thepajak MP Biplab Kumar Deb ni mangpli o sabojani kali sili rwo. A patimung patikha srang salni phungo mondol Kasku Narayan Debnath mondolni joto adongrokni mokolo kwlaio. MP Biplab Kumar Deb ni mangpli o kali silmano patimungno twi jora kisani bisingono belai khadumani kha dujak laikha amchaini netarok. A patimungno twi swrang salni sanja jorao Golaghati mondolni saktharmung bai Kolkoliya Durga Chumuhni bazaro kaisa khatungmani himbotok songchakha. Aro manjakha Golaghati mondol kasku Narayan Debnath, Yuba Morchani kasku Horishankar Bhumik tai booth beremni joto karjokortarok. O salni himbotok hatini kwrwng kwrwng lama himlaikha tai hapang phatar bodol CPIM babaisa phasing BJP ni obo hai kwbangma samung humungo soi maya wngwi tongo tei babaisa phasing luku twiphang eba khoroksa MP no borom rwnabo swrwngya hwnwi kok silchalaikha rally ni bisingtwi. আমরা গোলাঘাটি মণ্ডলের উদ্যোগে আজকে বিক্ষোভ মিছিল করার মূল কারণ হলো, গতকাল রাতের বেলা সিপিএমের দুষ্কৃতিকারীরা আমাদের বিপ্লব দেবজির মণ্ডল অফিসের বারান্দার সামনে আমরা বিপ্লব দেবজির ছবি রেখেছি, প্রধানমন্ত্রীর ছবি রেখেছি এবং অন্যান্য নেতৃত্বদের আমরা ছবি এখানে রেখেছি, ফেস্টুন। এই ফেস্টুন বিপ্লব দেবের সেই মুখে কালিমালিপ্ত করে, কালি দিয়ে, লাল কালি দিয়ে মুখকে বিশ্রী করে দিয়েছে। আমরা সকালবেলায়, ভোরবেলা ঘুম থেকে উঠে আমরা দেখি যে সংবাদপত্রের প্রথম কলামে দেখা যায় যে গোলাঘাটি মণ্ডলের মণ্ডল অফিসের সামনে যে ব্যানার রয়েছে, বিপ্লব দেবের সেই মুখে লাল কালির মেখে রেখেছে। তখন আমরা সমস্ত কার্যকর্তারা, মণ্ডল কমিটির অন্যান্য নেতৃত্বরা আমরা ছুটে চলে আসি, এসে দেখি এরকম অবস্থায়। তখন আমরা ওইটাকে আমরা পরিষ্কার করেছি, সবাই মিলে পরিষ্কার করেছি। কিন্তু গোলাঘাটি বিধানসভায় বর্তমানে সিপিএমের এমন পরিস্থিতি হয়েছে, তাদের পায়ের তলার মাটি নেই, তাদের পায়ের তলার মাটি সরে গেছে। তারা বিভিন্নভাবে আমাদের লোকসভার সাংসদ বিপ্লব দেবকে কালিমালিপ্ত করার জন্য তারা বিভিন্ন ষড়যন্ত্র করেছে এবং রাতের আঁধারে এসে তারা সেই বিপ্লব দেবের ছবিতে তারা কালি লাগিয়েছে। এবং এছাড়াও গোলাঘাটি বিধানসভার বিভিন্ন জায়গায় তারা সংগঠন তো নেই, মুষ্টিমেয় কয়েকজন, তিন চারজন লোক, তারা বিভিন্ন জায়গায় ঘুরে আমাদের দলকে কিভাবে কালিমালিপ্ত করা যায় এবং আমাদের নেতৃত্বকে এবং আমাদের যিনি মহানায়ক, মুক্তির মহানায়ক বিপ্লব কুমার দেবজি, যিনি বর্তমানে লোকসভার সাংসদ, উনাকে কালিমালিপ্ত করার জন্য এবং আমাদের মুখ্যমন্ত্রীকে কালিমালিপ্ত করার জন্য, ভারতীয় জনতা পার্টিকে কালিমালিপ্ত করার জন্য তারা বিভিন্ন প্রয়াস চালিয়ে যাচ্ছে সেই দুষ্কৃতিকারীরা। তাই আপনাদের মাধ্যমে আমরা আজকে গোলাঘাটি মণ্ডলের সমস্ত কার্যকর্তাদের নিয়ে আমরা আজকে বিক্ষোভ মিছিল করেছি। আমরা আগামী দিনেও এরকম বিক্ষোভ মিছিল, এর থেকে আরও বড় ধরনের কোনো আমরা বিক্ষোভ মিছিল, আমরা প্রতিবাদ সভায় মিলিত হব যদি তারা না শুধরায়। আগামী দিনগুলিতে তাদের কাছে আমরা একটাই বার্তা দিতে চাই। Hasteni montri okra Doctor Manik Sahani manjakmung bai chengra thai tongkha haste beremni thil 24 Sangroma mwtai. Tai kori bisirokni haino taklai bo haino Bhadra masni amaboisao a palaimungno rwgwi 22 tarik bai 23 tarik August dui din romwi haste beremni, mane khana bai sonita Sangroma no mwtai khulumlainai Riyang luku bosongni lukurok. Hinkhe Sandri Bazar bwkhaksteni salthang Monu Dokhol Singh Riyang parao Sangroma mondir nokhlao songchajaknai, tabuk jogani rimung samung tangjagwi tongo. Bisi brumno amaboisani a tithio no mondiro mwtai khlaiwi tongo hasteni Riyang luku bosongrok. Hinkhe a bono nugwino kwbangma yang yangni joto bosongni lukurok bo haino kha brumwi phaiwi tongthogwi tongthokna bagwi mwtaino twi. Montri okra Doctor Manik Saha bo tongnai hwnwi tini koktwma thumnairokni panda khai saklaikha Bru Sangroma Mothani kasku songrok. Hinkhe montri okra Doctor Manik Saha no karwi bo haino tongmano narwai okra wngwi Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma, PTG tei borok bangthaya hamkrai naikhungni montri Shukla Charan Noatia, ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, Bru bosongni hoda okra Khobaram Riyang, Bru Sangroma Motha ni General Secretary Khonaram Riyang songrok. A mela o mwtai rwmano karwi bo haino mela nainairokni bagwi hor hopungno hukumu panda tongnai. Mela o mukhyamantri phainani hwnwi kitingwi, mane district ni police super songrok belai khe kwrak naimwthang rwui tongmani koktwma. Abono twi kwrak naitugwi lukurokno kwchang kwchang narwknani bagwi chaitokjaknai. Hinkhe haste beremni Sangrama melano kitingwi hasteni montri okrani thani salsani suti sanmani Bru Sangrama Motha montri okra phainaino kitingwi melarok tiyar wngwi tongkha, belai kheno khatung khajani bisingtwi koktwma thumnairokno o kok sai khwnarwkha Bru Sangrama Mothani General Secretary Khonaram Riyang, bebak sapulwi belai khe khatukjak kubuni bisirok hai taklaibo belai khatuk khajani bisingtwi o ter paiya hinwi. Rajyo bhittik je Songrongma puja, abo chwng 22 ebong 23 tarigo chwng suru khenai. Aboni bagwi chwng joto sara Tripura ni, bishesh kore chini Bru dophano gyani guni rok, sikkito, uccho sikkito rok, protistito, uccho protistito rokno chwng kabokjao. Nang joto phaiye chini bo puja o mai phai paidi. Taklai chini puja o chini bo mega cultural program jeta wngmo abono udbodhon khenai. Chini brom nang Tripura rajyoni chini mukhyamantri bung phaiye chwngno bo chini cultural program khulogwi phainai. Abo chini state level puja, abono chwng mombati mwsungye jatra khenai chini Bru somajni somaj odhipoti Kanskao. Boro hajar hajar bhokto brindo phaiye chini pujano naithok nuthok kheye kuno gondogol sondogol khemani bhokto brindo onusare bhoktimulok wngkhal twiye joto phaiye ongshogrohon khemani boye chwng kabao ebong chwng asa kheyo je chini je dirgho dinni saimo je Songrongma pujano chwng ro rajyo sorkaro chwngno suti ghosona ma rinai himo. Abo obossoi, obossoi taklai chini chwngno jerokom commitment riha mukhyamantri, chwng asa kheyo, taklai chwngno obossoi chwngno suti ghosona rinai, ebong chwng ekta itihas srishti khenai, ebong chini Bru ni ro Tripura rajyo tongo, abono chwng ekta identity chwng mai nainai. Bo chini protyasha chwng mosto asa kheyo. Pasapasi chwng tini taklai bo chini puja o no chini mukhyamantri no je ekta oitihasik dabi chwng ri khenai, abo tao ang prokash khe kho, jedino khwnai oro mukhyamantri phaiye jokhon inaugurate khenai, abo. Mizoram ni phaiwi Tripura hasteni borok wngwi thangnai, salkiya swkang Bru resettlement ni camp o tongnai, aro bisingo Groinang Para, Tirthomo, Korbuk, Gumoti Tripura ni tongphainai rok belai kheno ration o manwi maya wngwi tongmani nugwi mairung, twi, aborok yapharwi laikha. Hwnkhe ration card ni jwngjal rokno khwnawi no o mairung rok yapharwi kha. Thangwi soikha Korbuk RD block ni BAC vice chairman Pranab Tripura. Borok bebagwi aro dal 60 kg, mairung 250 kg, 264 nukhungo o manwi bagwi kha, tai aboni solution wngthung yathung obo chagranani bagwi yapharwi kha, hwnkhe bono bo belai khe hamjakbai kha, nai nai o mangpili. Jak oro Groinang Para, chwng main sinimung khe chini oro jara Bru settlement manai chini Groinang Para o chwng phai sokpaijak. To oro tongo chini bortomani president chini Ata James, tei chini president kwcham Ata Ojoma, tei Ata Phuisa, jara vice president tongnai oro, tei chini social worker Ayung Bogirot, Dadu Bendu, chini Rupesh, Ata Tarjen, chwng joto pal khaiwi je bongni somosya khnamani dwkha. Bongni main somosya hwnkhe agi phuru manmani jara senior citizen 18 kg, tabuk junior citizen khe 9 kg. Hwnkhe abo cancellation wngwi tabuk jara chwng je genuine mama hai khe no borok manwi thangkha per head 5 kg. To sudu mo ani Ani Korbuk RD block bisingo khobjago mo New Gomti VC ni under o. To borokni boktobo wngkha, onyo jaga o, o rule choliya kho. Sudu chini o Groinang Para, tai kisu oro tamo chwng Kalajari. Aro koyekta 92 family hai. Bo wngkha. To aboni twi somosya chwng salaikha, bahai khe somadhan khaiman, SDM bai to agini simi no kok salaijak. To agami dino minister bai malainai swkang, minister bai malaiwi nangkhe chwng CM bai ekta team, CM bai appointment nanai, borok soho chini oro ni jara Groinang Para ni tongnai, to borok CM bai phano malainai. Wngkhe jotono soman wngnani kok, sudu ani Korbuk RD block o Groinang Para simi ta wngthung, abono naio. To jora kesepni bisingo chini je yak chukmani jara chini social worker rok bai chwng phaiwi bongno kisa chikonsa help khai. Khapani takhuk bukhuk song obo hwnkhe tinini jorani kok panjani kotor kotor koktwma rok. Ani bisingo kaisa saklaimung tongo Doctor Badal Debbarma BAMS bo piles, hai khe ba khitani jwngjal wngmani rok, fistula, hwnkhe aboni pore fissure, rectal polyps, mane wngkha phataro thangmani je khi lamani bebak bemarno bo naiwi tongo, hamwi bo tongo hwnwi koktwma. Hingke aboni norok kok kwrwng horwi manbaio 8837328069 Sohit Debbarma bai bini chamber o tongnai. Tai Ojit Debbarma bo kwrwng mano 7005016462. Bo hingke piles, fistula, fissure rokno twinai training rwjak. Hingke bini ni kwmang khe Bisramganj, Lenglama Hati, Mach Bazar, Sonamura Road. O amchaio bo phalnogo achugwi nai tongo ta. Aborok norok kisa kwrwngna khaibaidi je fistula piles wngwi tongnai rok. মমতার চাদরে, স্নেহ আর আদরে, জড়িয়ে থাকো পৃথিবী আমার। সাধনা ও ভালোবাসা। স্পেশাল মানুষদের জন্য ম্যাজিক মশলা ফ্লেভারের mister noodles. Mister noodles, স্বাদ নাও ভালোবাসার। প্রাণমুড়ি, সময়ের সেরা জুড়ি। সিস্টার গুঁড়ো মশলা। নিশ্চিন্তের প্রতীক সিস্টার গুঁড়ো মশলা। গুণমানে স্বাদে প্রতি ঘরে ঘরে। আধুনিক প্রযুক্তিতে নতুন সাজে। নতুন রূপে সিস্টার গুঁড়ো মশলা। মন চায় ফিরে ফিরে খেতে বারবার। সিস্টার গুঁড়ো মশলা, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Seatbelt, sandal, thai, job ni bagwi campusing eba place. Flat painani hinwi uansugwi tong. Jodi norok painani hinwi uansuk tongkhe, hai khe ba painani hinwi naitugwi tongkhe, Rudraksh Realtors tubui phaikha new project Agartala o, Rudraksh Pearl. Hinkhe norok tamo uansugwi tong, Agartala ni kaham kuk thaio o flat tangjak painani hinwi uansugwi tongkhe o screen number rwjago, contact khaidi, hambai. Kabani taja bukhuk song, taisa paithago kokthum kotor kotor bisingo khna, nisi chengnai Sipaijala district ni Kosba Kali Mondir ni taklaini Bhadra Mela, 22 tarik bai 23 tarik, dui din romwi cholinai o mela, khna sanja damba jorao udbodhon khlai rwnai kuchuk rwng tai ponchayat naikhuni montri Kishore Barman, tei bo manjaknai kok tongo MP Rajiv Bhattacharjee tei sijak phangjak Kolani Raino khobwi Komlasagar Bidhan Sabhani MLA songrok nokha salnwini mela wngnai. MP Biplab Kumar Deb tini sakha Sandir Bazar Market amchaio lahar kotor ni babainani bwkhakno permanent RCC drainage tangnani bagwi tabuk taklai choli tongmani rang bisio no khopjakha, hwnkhe kendroni rwkamung montri rok bai bo haino o kok sakha Nitin Gadkari songbai. Phekjaknaino kebengwi kasunani bagwi naitukmungo ongkhorwi kotol chasong mankha Amtoli thanani police, thanani OC Paritosh Das sakha, tini phung aisiri Moti Nagar amchaio naitukna ongkhorwi phaijaknai khoroksa phekjaknai manwi phalnaini nokni 40,000 yaba tablet mankha, aboni rang 4 koti swk wngano, a patimung bai Amtoli thanani NDPS raijatwi bono case rwkha. Montri okra Doctor Manik Saha tini Chief Minister War Room o MLA, district ni samung tangnai rok tei kuchuk berem ni haphang naikolnai rok bai kaisa koklam salaikha, wngkha bo koklam o Chongbari amchai gwnangwi tongma scheme rok bahai khe sogwi tong nainani, aborokno twi no kok chapjakha. Hwnkhe abono karwi bo haino Agartala Bir Bikram Memorial College ni je rangchak bisi palaimungno rwgwi 5 din romwi samung bwtang ni bising tini songchakha thwi rwmani sibir, abono chengwi rikha a montri Sudhangshu Das, bono karwi manjakha Mayor Deepak Majumdar tei college ni principal no khobwi juda juda adong rok. O salni pandani bisingtwi tong thwngnai rokni bisingo belai khatungmani nukjakha. Nobar twibani koktwma sajakha, bwskangni 24 ghonta o Dokhin jela o kwbang khe watwi wawi mano, hai hwnwi sakha Nobar twiba naikhung, bono karwi bo salthang Tripura, Sipaijala, Khowai, Dhola tei Gomoti district o bahaino kwbang watwi wanani chances tongo. Khwna salo tungano 30 degree Celsius tei tini salsa sapungwi 32.3 degree Celsius tungkha. Tini bagwi aswk situng, jotono hambai, jorani kok panda hamjakgwi nai tongma bagwi.